Asma ta un enfermedat ku ta hopi di nos famianan ta sufri di djele. Konsekuensianan tin biaha ku ta asina fastioso. Un charla ta hopi importante, p'esei e Fundashon SUADS tin e charla aki espesialmente akinan na isla di Kòrsou. Djamars awor, dia 12 di mei, Fundashon Pro SUADS ta organisando nos tradishonal charla gratis riba salú. E charla aki ta tuma lugá tur di dos djamars di luna. Nos ta tene charla pa e bario, pero tambe pa otro habitante, otro hendenan ku ta interesá por asistí i tuma nota di e informashonnan ku ta bin dilanti. Ta un proyekto ku nos a kuminsá seis aña pasá. Esaki ta di seis aña ku nos ta tenendo e tur luna e dòkter di bario, ku ta dòkter Octavio Oliva, ta papia riba un tópiko ku ta importante pa abitantenan i otro interesadonan tuma nota di dje pa loke ta salú. E ta e ta tur bia hopi interesante, e charlanan ta di shetor pa mitar di nuebe. Nos ta kuminsá na ora. Pa nos kaba tambe na ora, pa asina bo garantisá ku hende ku tin mas kos di hasi por atendé su otro asuntunan tambe. Ke men di tur hende ku ta interesá, si nan t'ei pa shet ora en punto, nos ta pidiendo nan pa nan t'ei i pa bini trempan pasobra ku últimamente ta resultá ku hopi bia nos ta yen, anto ku tin bia bo tin ku te asta ninga hende. Basá riba esei nos ta kambia te asta e e bisa e sitio, e espasio kaminda nos ta tene e charlanan. Pero en todo caso e ta tur di dos djamars di luna na Centro di Bario Suax. I e djamars aki ta bai ta, e topico ta bai ta di? Djamars aki e topico ta asma. Ta un topico cu Dòkter Oliva a papia riba dje caba. Nos tin por cierto hinter un planificacion cu tur e topiconan pa hinter añ. Tur bia den e ultimo charla di añ cu ta na november, nos ta saca un foyeto caminda bo por tuma nota di tur fecha pa e siguiente añ. I tur tópiko. Pues e tópiko pa e luna di mei aki ta asma.